الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأجسام وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى فإذا فرغت فانصب وإلى ربك farghab. Hadirin sidang Jumat yang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana tentu kemuliaan manusia, kemuliaan hambanya adalah di dalam mengabdikan diri kepada pencipta sejati yang mengatur segala-gala kehidupan, yang mengatur rizki, yang mengatur keberkahan, keberuntungan. Semua ada di tangan Allah. Allah penguasa tunggal yang mengatur segala-gala dalam kehidupan kita. Maka dari itu, manusia yang mulia di dalam asli penciptaannya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku Allah Subhanahu wa taala ciptakan manusia dan jin dan manusia kecuali untuk kenal, untuk ibadah, mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka juga hadirin, di antara yang diperintah oleh agama, kita saling tolong menolong. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Bertolong menolonglah kalian di dalam kebaikan dan ketakwaan, dan jangan bertolong menolong di dalam dosa dan permusuhan. Maka dari itu yang dibentuk oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka beliau mengajarkan kepada para sahabat untuk saling tolong menolong. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah merapikan yang ada di zaman jahiliyah. Di antara yang dirapikan, yang diservis oleh beliau adalah mental para sahabat. Yang mereka diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam memperbaiki mental. Maka beliau menjelaskan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak benar, tidak sempurna keimanan seorang kalian sehingga mencintai saudaranya seperti mencintai diri sendiri. Diajarkan terlebih dahulu bagaimana kita saling cinta. Kalau sudah saling cinta, maka akan timbul saling berbagi sesama kita. Bahkan beliau sallallahu alaihi wasallam juga meningkatkan khairukum anfa'ukum linnas. Sebaik-baik kalian adalah orang yang paling bermanfaat bagi manusia. Maka di sini kita umat Islam kemudian diajak bagaimana dalam hidup ini memberikan manfaat untuk umat Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Memikirkan bagaimana caranya memberi manfaat. Bahkan setelah terus didikan ini diterapkan di kalangan para sahabat, ditingkatkan kembali, bukan hanya sekedar itu, tapi ditingkatkan yang disifatkan dalam Al-Quran, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka mendahulukan orang lain walaupun mereka dalam keadaan memerlukan. Mereka dalam keadaan perlu, tapi mereka mendahulukan saudaranya. Manusia-manusia yang dicetak oleh Rasul untuk menjadi tokoh-tokoh, untuk menjadi orang-orang yang pejuang, menjadi orang manusia sejati. Tidak hanya memikirkan diri, bahkan memikirkan orang lain. Dalam hal ini banyak diceritakan. Di antaranya ada seorang tamu datang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pada saat itu beliau bertanya kepada keluarganya, ternyata di rumahnya tidak ada makanan. Beliau tawarkan kepada para sahabat, sahabat gembira, tapi ketika mereka balik juga mereka tidak punya makan. Tidak ada makan pada malam itu di rumah-rumah mereka. Kecuali ada satu sahabat. Balik ke rumahnya ternyata ada sedikit tersisa makanan untuk persiapan makan. Maka tuan rumah ini, sahabat ini mengatakan, buatkan itu jamuan untuk tamu kita. Ini tamu bukan sembarang tamu, tamunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibuatkan jamuan, diundang tamu itu makan, dipersilakan makan untuk menyempurnakan. Karena makanan itu hanya cukup untuk tamu, maka tuan rumahnya tidak makan. Pada malam itu tuan rumah dalam keadaan lapar, tidak makan. Bahkan untuk menutupi agar selera tamu ini bagus, baik, dia pura-pura makan, lampu dipadamkan sehingga kesannya tuan rumah pun ikut makan. Sampai sejauh ini pengorbanan, perjuangan. Dan ini perlu kita ingat, dilakukan oleh pahlawan kita. Pahlawan kita ketika mereka berbuat, ketika mereka berjuang memerdekakan bangsa ini, tidak ada di antara mereka yang mengatakan bayarannya berapa. Akan tetapi mereka berkorban, mengorbankan waktu, harta, bahkan nyawa. Mereka korbankan untuk bangsa ini, untuk generasi berikutnya. Maka dari itu hadirin rahimakumullah, jaga amanat dan perjuangan tetes darah yang dilakukan oleh mereka para pahlawan. Maka kita belajar bagaimana caranya dalam hidup ini memberikan manfaat untuk saudaranya. Jangan sedikit-dikit kita hanya menghitung dengan satu materi. Maka kita tidak akan bangkit, kita tidak akan bagus, tidak akan bisa bermartabat kalau nilai kita hanyalah di dalam materi. Timbulkan jiwa kita, bangkitkan jiwa yang dahulu ada pada nenek moyang kita, yang terkenal dengan ramah tamah, yang terkenal dengan gotong royong. Bangkitkan kembali ini saling tolong menolong. Dan ini adalah yang dicetak oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan bahasa agama yang disebut dengan khidmah. Sahabat berkhidmah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka ada yang membawakan sendalnya Nabi, ada yang membawa siwaknya Nabi, ada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud misalnya, beliau bawakan sendalnya Nabi. Kalau Nabi masuk ke dalam majelis, maka sendalnya itu diletakkan di dadanya, dimuliakan sendal Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Anas bin Malik, beliau mengatakan, aku menjadi pembantu Rasul SAW, berkhidmah kepada Rasul SAW 10 tahun. Dan kenyataannya aku lebih banyak dibantu daripada aku membantu beliau. Artinya Rasul SAW juga berkhidmah kepada umat. Maka dari sini hadirin, pendidikan-pendidikan indah yang dilakukan di dalam pondok-pondok pesantren,
Diajarkan mereka untuk berkhidmah agar mereka tidak kaku. Khidmah itu adalah salah satu metode di dalam pendidikan Islam untuk membentuk karakter manusia agar kita tidak kaku di dalam masyarakat. Mohon maaf, terkadang kita ini untuk menggeser air kepada kawan kita saja itu sulit, berat. Memberikan sesuatu atau menyendoki makanan kepada saudara kita berat. Karena tidak terbiasa dengan khidmah. Maka dari itu ayo kita biasakan ini. Niatkan dalam hidup kita bagaimana caranya untuk memberikan manfaat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala membukakan hati kita dan menjadikan kita saling peluk memeluk, saling bersaudara, saling kita semua saling berbagi, saling bersama-sama, saling cinta mencintai. Tidak boleh di antara kita merasa diri lebih hebat, lebih afdal daripada saudara-saudaranya, sehingga ada kesombongan yang ada di dalam hatinya. Na'udzubillah, yang tidak akan bisa masuk ke dalam sorga orang yang di hatinya ada dalam kesombongan walaupun sedikit. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala rapihkan diri kita dan senantiasa kita berjalan di jalan keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, والله سبحانه وتعالى يقول بقوله حتى المهتدون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم وتقبل منا تلاوته إنه هو السميع العليم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله من أصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين ورضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين. اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ادفع وارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منهم ما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وأهلك أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.